Wel, erbyn hyn, dwi wedi cyrraedd ardal arbennig iawn. Un o'n hoff lefydd un y sioe, ardal yr hen bethau, yr hen tractor sy'n ma fwyaf. Un o hynna acwn digwydd bod, ond ddim gystal â hwnna. A dwi wedi ffindio 2 fodel, un go fodern a un fwy vintage oedd yn ochr efo hyn. Ia. Taid ac wyr, dwi'n iawn o ddweud, ie? Cywir, ia. Tudor ac Ethan, dych chi'n iawn eich 2? Yndan, da ni fendigedig. Dych chi'n cael y sioe wrth eich bod hyd yn hyn? Wel, di'r glaw ddim wedi dod, wedyn da ni'n hapus. Dwi mewn deigryn ipyn bach, dwi wedi gweld tractor y fan hyn. Dwi'n gweld clash i gychwyn rhwng Ty John Deere a tractor Massey Ferguson. Wel, awn ni nôl at y gora, a gadael hwnnw at y penod dwytha. Oce, gyfrwnwch efo hwn te. Nes i werthu hon yn newydd, tua 1980, i teulu oedd yn ffarmio yn Hendra Feinws, yn Four Crosses. A erbyn heddiw, mae'r tractor yma wedi cael cartra newydd. Dros ffordd gyn Arwel Gruffydd Gwarhos, mae Arwel yn eitha enwog yn werthwr ar y Lamborghinis, tacla Mr Clarkson. Ie. Beth sydd yn rhyw unigryw am hon, di blaw bod ti mewn cyflwr gwreiddiol, mae'n edrych yn dda ofnadwy. Oedd hon efo independent PTO, lle bod chi'n rhoi y PTO on efo pedal a'r lifar. Fe chi jyst yn codi y lifar sydd ar y gongol o fanna a symud o, a mi oedd o'n engeijio. Oedd rhan fwyaf yn nhw efo clutch. Oedd hynna'n beth go newydd amser hynny? Wel, oedd o'i gael, ond i arbad pres, oedd pobl ddim yn brynu fo. Dyn oedd o'n mynd am y lai drive, ond oedd hwnna'n rhywbeth extra. A hefyd oedd hon, pan oedd nhw just cychwyn rhoi 2 ddrws. O, reit. Ia. Oedd y rei cyntaf hyn allan tua 76, 77, 1 drws, a mi oedd top y cab yn lliw arian. A wedyn ddaru nhw ddiseidio peth call ofnadwy fysa rhoi 2 ddrws yn lle 1, a i chi gael gweld pryn o pryn o bell, oedd y cab yn goch i gyd. O, reit. Ac yn y cyfnod yna, oedd hi'n tractor go powerful, oedd hi'n 60 horsepower. Wel, oedd o'n deluxe yn dod o. Deluxe oedd. Oedd y cab yna, oedd o'r quiet cab newydd oedd, so oedd o'n eitha bra. A dyn chi'n gweld fel 390, mae hwnna wan yn hen tractor, a mae hwnna'n ffres acwn mach yn lleth. Wel, mae pawb yn mynd ar ôl yr hen mae rwan, mae'n hawsach i cadw nhw'n dweud. Ydyn. Da chi wedi cael ddeud eich barn chi wan, ond dwi'n gwybod mae'n mynd tuag at y John Deere's fysach chi ar bob cyfri, a mae Ethan yn un yr wyr. I ti gael deud gair rwan, lle fod taid yn deud y cyfan. Be di hanes hwn? Ti bia hwn? Ia, fi bia hwn. Brynu isio rhyw 2 mlynedd yn ôl. Pan mi'n 19 i dechrau neud o fyny. Be prynio fel oedd o golwg o drienis yna fo'r y pryd? Oedd. Oedd wedi gweld diwedd oes ar rhain gweld, ond wylis i fath arall ynni. Dyn, hen tractor y deulu oedd o, ond gwertho nhw o chydig o flynyddoedd yn ôl. A dyn digwydd bod wylis i yn ffarm lawr lôn, so o'n i'n ffansi rhyw brynu o'n ôl a ail neud o dros 2 blynedd. Asgo, mae'n cymryd dipyn amser fyd, a mae'n siŵr bod ti wedi cael diddordeb gan dy daid, a siŵr bod chi'n falch iawn o weld Ethan ma'n dod a dilyn ôl eich troed chi. Wel, yndi, oedd o wedi dewis yr mec iawn, swn i'n dweud. Dwi wedi helpu pyn bach yna fo, ond dim ond efo gwybodaeth y fo sydd wedi gwneud y gwaith i gyd. A mae yna wrbonheddig arall wedi gwneud y gwaith paent. Dwi'n meddwl bod rhaid tynnu sylw at y gwaith paent, achos mae'r gwrbonheddig nath o ochra gan Dolbenmaen wedi gwneud gwaith arbennig, de. Mae werth weld, da chi'n sgleinio yna fo. Alla chi safio hwnna, jyst iawn, gallech chi? Just about, fasach. Ond y scandal fwyaf, dwi bod ti wedi gwneud John Deere fyny, a bod ti'n gwerthu New Hollands. Do, digwydd bod. Anwyl, de. Sut ydych chi'n gallu cysgu'r nos, dydw? Peidio ffrio, de. Peidio siarad am spela. Peidio siarad. Ac be am i ni orffen, fach ydyg y farddoniaeth? Dedwch yr englyn na ddetrych i'r thaiwan i gael gorffen. Wel, ella, gawn ni symud at y tu blaen. Dewch at y tu blaen, ma. I ni gael setio'r sîn, wan, ynddo? Setio'r sîn, ie. Reit, te. O rwan ta. Da chi'n gweld y badge melyn ma? Mae yna 8 o hein wedi bod dros y blynyddoedd, so na i ddim rhoi hanes am heini, oce? Ond o gael y melyn golau, yn arwydd y carw, yn ddiau, tractorau, gwrddion ar gau a geir, a'r rhain yw'r gorau. Licio hwnna? 10 i arfon. Diolch yn fawr iawn, diwedd o. Croeso. Diolch, Ethan. Diolch yn fawr.